Di ari na uli, di ari na denggan di bagasan sadari on, dison ro hami pamoruonmuna marga Pasaribu mandapothon hamu hulahulanami marga Sinaga. Mamboan sipanganon na tabo, dalannami ma on rajanami pasangaphon hamu hulahulanami. Molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami, ndada na mangholit hami rajanami. Molo tung na mangholit pe hami, sai ganda ma na niholit. Anggiat tu ari na mangihut, boi na lobi tama dalannami pasangaphon hamu hulahulanami. Asa do, hata ni situatua ma dohononnami, sititi ma sigompa, golanggolang ma pangarahutna. Tung songon on pe na boi tarpatupa hami, sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Salam sehat ma hita, amangboru. Salam sehat. Gabe ma jala horas. Iya. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di hamu raja ni amangborunami, raja i Pasaribu. Di balga ni las ni rohanami naung ojak borunami, naung parumaenmuna anakmu na gabe helanami. Dison ro do hami amangboru mamboan dengke sitiotio, dengke simudurudur. Asa tio ma antong parnidaanmu tu joloan ni ari on, di angka na mangulahon siulahononmu di bagasan las ni roha. Asa mangudurhon anak ma antong mangudurhon boru, ditamba ni angka pasupasu naung pinasahat ni Tuhanta di tongatonga ni keluarga ni amangborunami. Asa dohonon ma tutu songon nidok ni natuatua. Tintin na tinopa, golanggolang hotang ma antong pangarahutna. Otik so sadia amangboru, dengke simudurudur, dengke sisahat, dengke sitiotio. Sai Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Sahatsahat ni solu ma antong sahat tu anak ni Tigaras, sahat dibahen holena. Nunga sahat ulaonta di bagasan sadari on manjalo pasupasu parbogason ni anakhonta marhitehite naposona. Sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Songon i amangboru, on ma dong songon dengke torop. Songon dengke torop naung tahatai. Molo tung pe nuaeng ndang boi hupiring hami amangboru, hamu ma na mangaturhon tu hamu angka amangborunami na marhahamaranggi. Gabe ma rajanami. Salam sehat ma amangboru. Gabe, salam sehat ma. Boan ma tu borunta. Dengke na mudurudur di aek na tio, mangudurhon anak, mangudurhon boru ma on tu joloan ni ari on di hamuna helanami dohot borunami. Asa tongtong dapotmuna angka silas ni roha tu joloan ni ari on. I ma tangiangnami sian natuatuamuna hela dohot ho boru. Songon i ma hata sian hami, botima. Jadi di hita parhobas, denggan ma mardalan. Alana di luar dugaan do undanganta, hita Pasaribu, so tung dia rohanta parpudi ma hita Pasaribu talayani jo. Iya. Iya. Jadi, hulahulanta. Ontanganta ma jo angka hulahulanta talayani parjolo. I do, do undangan. Molo parsubang, ro ma tu jolo on. Adong do tong tasiaphon. Songon i ma di hamu borunami, songon konsep limbe tapangke. Iya, perwakilan ma, songon na mambahen sipirni tondi tu borunta do. Angka parsubang na di meja, unang sahali ro sude tu jolo on, utusan ma, piga halak di setiap meja adong parsubang, dialap ma tu jolo. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu, boru, bere dohot ibebere. Mamereng situasi hita, marpanganju ma hita di hasuhuton bolon. Molo tung pe parpudi hita marsipanganon, marbabaenon ma hita ate, dos ma rohanta ate. Iya. Iya. Ris do hita marsipanganon alana di luar dugaan do undanganta, jadi pos rohamu di hami pamoruonmuna, i pe nga secepatna hami mangkondisihon. Iya. Pos do rohanami di angka boru i. Iya, salam sehat ma, salam sehat. Sian on ma hita kaluar, sian on. Sabola siamun on. Sabola siamun on ma. Di raja ni tulangnami Gultom Siregar dohot Nainggolan, molo adong partingkian annon dope sebelum so tangiang mangan, boi ma hamu pasahathon angka dengke upa. Alai molo tung pe annon dipungka do tangiang adong na tinggal, mansai mangan ma rajanami pasahat hamuna. Sidok boti ma hami rajanami. Sian on ma hita, sian on, sian on. Di hamu ama. Di hamu boru nami, boan hamu jo piring kosong tuson. Piring kosong. Jadi parsubang, molo boi, pos ma rohanta, di ingananta pe hita, ro do hami manaruhon. Parsubang dua tuson, parsubang nasional. Tu hulahula dua. Dung sae annon tulang ni boru muli, bersiap-siap ma amang guru laho mambahen tangiang sipanganon. Na margota tuson sada, na margota tu jolo on, tu hulahula. Parsubang dua. Di hamu parhobas nami. Jadi di bere nami Jepri dohot si Nopi, dison ro do hami tulangmu Pakpahan pasahathon dengke tu hamuna. I ma dengke simudurudur, dengke siinum na tio, dohot dengke simegalega. Tu jolo 10, 10. Asi ma roha ni Tuhanta pardenggan basa i, dipasahat ma pasupasuna i tu hamuna. Tu tiona ma aek inumonmuna. Mudurudur ma hamu tu na uli, tu na denggan, tu tingki ari naeng ro. Horas ma hamu bere, di na mandalani rumah tanggamuna. Tuhanta ma na mandongani hamuna jala masumasu hamuna. Jala tumibu ma dilehon di hamu keturunan na denggan na sian Tuhanta Debata. Songon i ma sian hami tulangmuna. Botima. Na margota tuson jo sada, na margota di piring. Tu jolo on, tu meja. Nga habis na di meja lima. Tama do tutu jumolo sahali, mandok mauliate hita tu Amanta Debata. Di ari na uli, di bulan na denggan, di taon parasian on. Pahompu, ro do hami, ompungmu, sian Onan Sabtu. Hami marga Gultom, rap dohot uduran nami, boru, bere, ibebere, mamboan dengke simudurudur. Pinta tangiang nami tu Amanta Debata, asa anggiat humatop ma tutu mangudurhon anak, mangudurhon boru di parsaripeon ni pahompu nami. Dengke na manginum aek mual na tio, pinta nami tu Amanta Debata, asa anggiat tu tiona ma tutu di angka parngoluon sitopoton ni pahompu nami di parsaripeonmuna. Diboan hami do dison dengke sahat, sahat ma tutu pinta nami sian ompungmuna tu Amanta Debata, asa anggiat sahat ma di angka na uli na denggan di parsaripeon ni pahompu nami. Uli ma roham pahompu da, ro do hami sian ompungmu sian Onan Sabtu. Pomparan ni ompunta Bonar Siandihuta, nga sahat? Oke. Ai dia muse. Jambar tu pengurus sektor Kapling Lama. Pengurus sektor Kapling Lama. Ai indahan, indahan tu jolo on, tolu nai hurang, tu tulang. Indahan tuson tolu nai. Tu pengurus PPTSB wilayah tolu. Wilayah tolu. PPTSB wilayah tolu. Wilayah tolu. Iya, oke. Pasahat hamu tusan. Tu Bapak Lupa. Pariska Pasaribu boru Siregar. Oke. Tu wilayah tolu nga sahat. On ma jambar. Pariban ni suhut. Di hamu amanta raja dohot inanta soripada. Sude na huoktak hami na mangkaholongi hami. Oke. Boan hamu jo. On ma jambar tu pengurus PPTSB Batam Timur. Tu hulahula Sihombing Lumban Toruan. Jambar tu pengurus PPTSB Batam Barat, Batam Barat parjolo. Pariban ni suhut. Batam Barat. Iya. Ompu Sabet na 70. On ma jambar tu pengurus PPTSB cabang Batam Timur. Cabang Batam Timur. Pinggan parlompanan dohot dengke upa tu hita. Iya. Tu natuatua ni huta, pemerintah setempat. Tu pangula ni huria. STM Dos Roha. Batam Timur nunga nangkin. Oke, tu pangula ni huria ma jo. Suhi ma pasahat hami tu hamu raja nami. Laos disi ma pinggan parlompanna. Pangula ni huria GSJA. Di hamu boru nami, tarlumobi ma di ketua ni Parhobas. Oke. GS9, pangula ni huria GS9. Di on do nasida. Ia, na mangihut. Pomparan ni Ompung Gusta. Pomparan ni Ompung Gusta. On ma jambar tu pomparan ni Ompunta Bonor Pande. Pomparan ni Ompung Gusta, ise? Pomparan ni Ompunta Bonor Pande. Jambar tu pomparan ni Ompunta Bonor Pande. Nga singkop raja nami. Pomparan ni Ompung Gusta. Jambar tu pengurus DPW Kepri. Pengurus DPW Kepri. Ni on di jolomuna on. Pomparan ni Ompung Gusta. Jambar tu pomparan ni Ompunta Ompu Raja Nabue. Oke, gabe ma jala horas. Pomparan ni Ompunta Ompu Raja Nabue. Ompu Galia. Pomparan ni Ompunta Ompu Raja Bona Hatoguan. Galia. Pomparan ni Ompunta Ompu Raja Bona Hatoguan. Sahali nai hugoarhon hami. Ompu Raja Bona Hatoguan. Pomparan ni Ompung Galia. Oke. Asa sahat. Pomparan ni Ompunta Ompu Raja Bona Hatoguan. Pomparan ni Ompu Tiaja. Ni on pasahat hamu Ompu Raja Bona Hatoguan. Pomparan ni Ompu Tiaja. Iya. On ma.